Kristu dvng taq kèní vpǿì we pvmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 4 tot 21 ciq kèní 25 ciq hø tāshì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dvgá kà shvbóng. Yesuí rá angmaq svng v̄lò we nø svmi gwè lv́ngò nìnø mvgùlí øplv́m mvíni yøpyaq lv̀ngpv̄ng ø shvrúnglv́m í ma. Svmi gwè shvrúngrà taq shvrúngrà we mví ma. Kadø íe wani vmáshaq pà ínìgø màdvtan lúngò we màvl. Vwv̄mshaq pà ínìgø màpung lúngò we màvl. Vnà vdá gǿí nø laq tāò a lòe. Angí angmaq svng rá namaqí ètá bǿshà rì svng shvla dvngwa dèdvmnøng. Namaqí vsvng kaq kapàí ètín vtnøng nìnø namaq svng gø wepà íni bvtvng ètín vtnønge. Namaq svng nø wemvdv̀mø ø té èrvm vpnønge. Kadø íe wani vdá gǿ svng nø rvma daqòe. Màdá gǿ kèní nø ang vdá hvngcè gø lúvm bǿòe a lòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̀nnøng. Shvngbe svng pà mvrá.